Shalom, Horsa Manginang, Pajupang Musa Cari Programon, Ima program ibadah minggu di tanggal 5 Juli 2026, di minggu 45 hon do Trinitatis. Turpun jamita di minggu tasdarion, di enak kitab Zakaria, bidualu, mamuk kasih naik 20, tolas tuai 20 tolu. Di bagian topik ini minggu, haluau tu salut bangso atau keselamatan bagi bangsa-bangsa. Turpun jamita, dohot file word, boleh mata jahat di kolom deskripsi, soal penjelasan di khotbah. Amang inang surat ni panuliran Zakaria on, di surat tondon hurang lebih 500 tahun ada orang seorang Yesus tu portimium. Jala aja surat on, maca gudang situ tu do di pasah di son, ramalan manang nubuatan taringo tu Mesias dan engro. Jala gudang dosian ramalani na terjadi di zaman Yesus. Akadia mai haroni Mesias na masih hudul di atas nihalode di Zakaria sia ayat sia. Di garis tuhala argana 30 perak. Zakaria 10 sada ayat 10 10 tolu. Tertulang jala dia dungi songon pangan dungiot tu anak sasada manang anak buah baju di Zakaria 12 ayat 10. Alai mo sa madang diijak pun halak Parise, Yesusi songon sa halak Mesias. Mengapa orang Parisi menolak mengakui Yesus sebagai Mesias? Alam menurut nasida, dang adong nang gosada, ramalan taringot tu ulang ni Mesiasi, na diulahut Yesus. Akadia may, naparjolo, Mesias membuat damai tu portibion. Songon natak surat di Yesaya 2 ayat 4. Menurut ramalan Nabi Yesaya, dang adong beporang molo nungar Mesiasi. Ay gabi mardomu nama sudi bangso di portibion, gabi sada. Jala sana mapanguhum atau pemimpin ima Mesias. Jelas sana do debata na disobba ima Jehovah. HP di masa ni Yesus toktong dope di parhatoban bangso Rom halak Yahudi. Lo bisiani unakon padukuhun salut bangso. Padumuhun bangso nasa diri pe ibana dan sanggup. Ima halak Yahudi do halak Samaria na tongon di bagasan parbusuhan ujui. Jala belum menurut Nabi ni Hezekiel, pajong-jongon ni Mesias ima bagas joran ni debata di tonga-tonga di bangsa Israel. Hezekiel 37 ayat 26 to 20 lalu. HP di masa Yesus, dan ngarong di pajong-jong ibadah rajaon di debata. Manang bagas joran di debata. Malah Yesus menubuatkan bahwa bait suci yang sudah ada waktu itu, na pinajong-jong di Esra do si Nehemia, ikum masursur magargar haruan ninna di Matius 24 ayat 1-2. Jadi bukannya mendirikan bait suci yang baru, Yesus malah meramalkan kehancuran bait suci yang sudah ada saat itu. Alana bait suci na arongi, imana pina jongjong si Esra do si Nehemia, dan Mesias na jongjong koni. Aso na paparan si Yehuda anggo si Esra, jala dan mian to di bata di bagasan joroi. So ngona tersurat di turpuk tasadarion. Nah, turpuko na manginang termasuk doon salah satu nubuatan atau ramalan tentang ahana masa dan haruan. Dito disi marroan ma nasa jol masian sabdo portibion tu Jerusalem lao mangalului jala marsomba tu Jehovah Zebaot. Sadalan dono ramalan taringot tu Mesias na sinakingang ni ima sada bangso sada Mesias do sada Jehovah si Sobaot. Jala ramalan on napai maot tikina dope asasaut. Dak nari dang haduan jeladang binoto manang sadia hari asasaut. Alai on macam tandana. Sude halak mananda gor ni Jehovah. Jala sude halak romar sobat ibana. Jadi hita halak Kristen taha percaya itu Yesus do Jehovah. Yesus adalah Allah yang disebut di naskah kita hari ini, yaitu pribadi kedua dari Tim Tunggal. Jadi di halak Kristen, nubuatan tentang orang-orang yang datang menyembah Allah dapat diartikan bahwa haruan di hari napapuri sude mahalak marsombat tu Yesus. Filipi 2 ayat 10-11 sada. Asa marsomba tu gor ni Jesus nasa ulum ditot na di banu kijang do na ditano nang na ditoro ditano. Jala asa nasa na marsuara marhata poton Yesus Kristus do Tuhan bahen sangapun di bata ama. Jadi dang adong naso digenapi Yesus taringo tu ramalan ni Mesiasi. Alay dan sudah nai diulahon atau digenapi di masa ngulu ni Jesus uju na makubas di mana di Jerusalem 2000 tahun na salpu. Napai mau tikina dope anggo hama masa ni. Nah, si pasason di Jamita di Sona Manginang, di Jou de Batado na sa bangso roto ibana. Dito di ando pusara, beta hita rat marsomba tubuh ni Jehovah, jala mangalu Jehovah Zebaot, au peneng dohot do lao tusi. Sienon, tabotolo, sien mula naipe, sudero nasa bangso di haolo ni bata. Jala di pelo de Batado nasa bangso, sien hamatian ala ni dosa. Marpada no de bata tu si Abraham, di dok. Jala daputan pasu-pasu, marhiteho sa luhut akka bangso na ditanom. Dan olehmu, semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Sada Musa 12 ayat 3. Jala Yesus ma puncak ni rencana haluan nasihat dibatai. Hama mata ni Kristus di hal silang, dada hulan menubus dosa ni sada marga.
marang sada bangso, ala itu salu jolmaro, songon na tersurat di Yohanes 12:10. Ay songonot do holong ni rohani de bata tu portibion. Lapatanna tu sulina sana mangulu, jalan nangan hosa do di pasar de bata haluoni. Ima marhite-hite mudah di Yesus na lurus dia pinar silangi. Alan ini, gereja tidak boleh tertutup bagi orang lain. Gereja adalah alat Allah agar bangsa-bangsa mengenal nama Yesus. Dijodoh hita saborat hita mamarita borni Kristus. Dan holat tugas lipat dita para raton barita nauli. Alai tugas ni satu halak na perseroi. Mula tajaha di ulan apostel lebih dua nu, ujuna tertakup aka apostel, gaberus biasa do na sumartohonan na laho para raton baritai. Binusana dalam obat di sonon. Jalan masa ma olak ni nasa dari pangalilio bolun dopa huria na di huta Jerusalem. Gabi marsera mana sida saluna, so padohot aka apostel, kecuali para rasul-rasul. Tu luat Judea do Samaria. Madangdang do akana masyaraki huhut mamaritawan hatai. Jadi dang hulat tugas ni perhubas na martohonan para ratu baritay. Ruas biasa pe ibo do para ratu barita las ni rohay. Jadi ta para rama barita las ni rohay tu sabot jolma asa sude halak manadag gwar ni Jesus tu hatay. Ay dang naboto ni jolma na tabo sala ni parsidipuan manang tabo kopi ni parsidikalang molo sosial jolma di miginasida. So ngonito dang nawa Kristusi. Dang naboto ni jolma isi do Jesus na tasobay molak kita na mamarita kung guarna. Amen. Imajo na boy parade hami, mudah-mudahan maon boy mangurup kadongan. Dinalo parade ho jamita to hari minggon. Molate to Yesus memberkati. Shalom.